Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Turao Kobreo gital kuliaha. Freng Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Tangka chu·onge dongjaoba na·a down payment dake ra·na man·aigen. Booking-na WhatsApp ba call ka·bo. Na·a 40,000 ba 50,000-ni laptop-ko ra·na tangka dongjaoba jajrengnabe, 40,000-niko 10,000 ba 15,000 man·enga. Brena gita call ba WhatsApp ka·bo. Unigimin, da·alo ia re·anggipa bilsi bongao. Hai uano medical college kuligipa. Tangka bang·e ra·bajok. Crore 172 ra·bae on·gimin donga. Crore 62-han koros ka·ari. Tak kiki dake donaenga. Sani kam iara? Government-ni kam ong·jama? Ia Doctor Mukul ino doctor poraipilna rikongmai medical college man·ajokde. Oi, sani re·rang poraigen? Medical college-ode porainahan medical college-ko rikja sagipa, jomgipa, ingipako ichin sangen. Specialist, super specialist, professor ingiparang donga medical college-o. Sangipa, bangipa, nambatgipa gadango. Machine gimik, equipment gimik. CT scan-na, MRI-na ingipa, free ka·na man·gipa biapba medical college. Iko kulio, poraigipanahan ong·ja sagipa jomgipako, da·ode Goalpara-rangona nangona, Guwahati-rangna nangona, Palchirangna nangona, tangka bang·ama, an·ching a·songni ma·gipa pagiparang. An·ching gimik gnayaba. Saniba noko saoba sajugo jomjugode mai ong·enga, gimikan uia. MLA-rang uia, MDC-rang uia, ma·drang maharirang uia, gimikan uia. Saobade sa jomako tangka paisa dongjani gimin Shillongo mai ong·enga. Ma·pani alduako cha·tinge dongemna saniba dedrangde. Dal·a chua gadangona poraiani ja·mano da·ode victim of circumstances. Addiction, drug abuse, substance abuse inggipa problem dal·enga. Drug jakkalgipa bang·engjok, drug badinggipa bang·engjok. A·gilsakni dingtang dingtang a·songrang nosto ong·giminrangde indaken nosto ong·a. Uni gimin ia sani a·song, an·chingni a·song, an·chingni a·songko rikna, an·ching ku·mongna nangenga. Ia salsana, salgnina ine chanchigipa kam ong·ja. Sengenggipa ma·gipa pagiparang, chadambe ripengskarang ong·a. An·ching gimikchiko niate nion minsakoba South Garo Hills-ni skotong songnima Baghmarani namaniko nikja. Da·alo an·ching ia election-ko bilsi 5 prakon ong·ata. Election-ko an·ching skatang ong·ate rona man·ja. Election-ko an·ching donggimin niamo pangchake Representation of People Act 1951-o pangchake an·ching election-rangko ong·ata. Donggimin niamo pangchake an·ching jatko a·songko rikpila. An·ching dikdiksa nipilatode nikna gita man·gen. An·ching 1947 bilsio August-ni 15 tariko jakgitelko man·aha. 1947-ni November 26-o an·chingni Constitution of India-ko dingtang dingtang dilgiparang sko dondime chanchienba tarieming an·chingna ready ka·emingna donaha ba an·ching Constitution of India-ko adopt ka·aha ine agana man·gen. Unoni joljol 1950 bilsini January 26-o an·ching Constitution of India-ko mamung sorkario ra·chakaha ba enact ka·aha. Un taltal an·ching January 26-ko Republic Day ine manibaenga. India-ni Constitution-o ming 470 article gnang. Uko an·ching bak 25 dake suala. Uno an·ching ming 12 schedule gnang. Unoni an·chingni uibatgipa, ma·sibatgipa schedule-ara jokgipa schedule. Jekon article 244 aro article 275 pangchakemingna an·chingna segate donangaha. Ua Sixth Schedule-o pangchakna gita an·chingni dilgiparang atchu Captain Williamson A Sangmamangni re·dilanichi mamung sorkari uamang an·chingko, A·chik jatko, A·chik a·songko ia donggimin niamo napatpabo ine demand ka·enba 1952 bilsio an·ching Mitela aro an·ching bi·anikoba dontongjana, salantin bi·aniko dakna, an·ching baksa nokgipa Isol donga, an·ching ka·donganiko ka·donga, an·chingni chanchianirang nama, miksonganirang nama, an·chingni dilgipa baksa an·ching jatko a·songo done, mikkangko a·songo done, jatko, a·dokko, chigako, a·songko mikkango done an·ching an·chingni dilgipa baksa, re·mikkangenga Dr. Mukul Sangma baksa, unigimin an·ching chu·sokgen, an·chingni miksonganirang nama, unigimin an·ching chu·sokgen. Mitela, A·chik a·song tangbangchina, TNCA tangbangchina, Mukul Sangma tangbangchina, A·chik a·song! 51 Sub-Zone! Meghalaya! Meghalaya! TNCA! Away! Away! Mitela! Hai mitela, sakantian biaprango ra·pachina.